Hnov lawv tias lub zos no muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg no ib leeg txom tham tiag na. Na. Ua yog ib tug nkauj peb os. Mus tham. Nyob zoo leej muam, koj puas kam tham ib ob tug no? Ua ib tug hluas nkauj nyob es tos ntsoov nej tuaj tham xwb, nej tsis tuaj tham yuav tham leej twg cov nus? Neb tau noj lawm. Leej muam, koj lub npe hu li cas os? Yog mas leej muam, koj lub npe cas na? Es kuv niam thiab kuv txiv lawv, kuv noj nyiam noj dib lawv tias kuv tis kuv lub npe hu tias Paj Dib no. Es ob nus neb lub npe hu cas? Kuv hu Suav Lauj Tiab no ho tus npawg tias koj lub npe ho dev no leej muam. Zoo mas koj lub npe no zoo. Zoo phem los yus niam yus txiv tu ib tug qaib los hu plig ces lam xwb as. Nkauj Dib, zoo zoo nkauj li nej ko ntshe tib mag ais pob. Ab tus nus, koj hais tsis li ko na, kuv tsis ntseeg koj saib saib mas. Nkauj Dib, txhob koj txaj muag mas, txaj muag lawm ne. Nkauj Dib, zoo nkauj neeg ko ntshe muaj tus hlub pob. Tij laug Dev, tau muaj, twb yog tseem tos tos nej tuaj xwb. Nkauj Dib ko ntshe twb muaj dag tsaig nyob mas. Mej tsis ntseeg tiag tiag los nus? Koj muaj lawm. Tau muaj tiag ho. Es npawg Dev thiab npawg Suav Lauj Tiab, es neb noog li ko es neb puas paub ua paum tiag na? Leej muam, koj hais ko tsis na txaj muag. Tsis paub hais tuaj dab tsi no ho, Dev ho. Li cas neb nteeg los toog los tas li os? Lam noog, koj puas muaj xwb? Mej tsis ntseeg ces mej mus noog kuv niam thiab mas. Tsis muaj. Nkauj Dib, ib tug ib hnub no ib nqhis dej, koj mus nqa nej me ntsis dej los ib hau yom? Li os nus, tus nus npawg Dev, koj pab noj kuv pas dib os. Ub, tib no tas mam li muab rau kuv. Tas no npawg Dev, ib pliag ib sij kiag rau koj xwb. Kuv kuj nyiam tsawv thiab. Ib pliag. Ob nus, haus dej os. Paj Dib, tso koj dej mam haus. Haus kiag mas. Paj Dib, mej tuaj tias mej tuaj deb deb no neb haus dej ne. Tso no ib pliag mam haus. Haus kiag mas. Paj Dib, ib pliag mam haus. Haus kiag. Tso Paj Dib mam haus, Paj Dib. Haus kiag. Ib pliag mam haus Paj Dib. Haus kiag mas. Ib pliag mam haus na. Laus tiab, haus kiag na.